Kërë thukul ë ke koor, Majöŋdït ë mäthdiɛ̈, agut aŋɔ̈r. Yen, wɔ bï la yöt tëdan ye wɔ gɔ̈k thïn, an bï jam wan yen. Ku dhurup acie tääu kɔc nïïm ë mïth. Dhurup ë ke man wɔ kɔc dït, a wɔ duɔ̈r wɔ ŋö piny na kën tääu ke yï we yïth, ka dhoŋ we yïth. So, an bï la jam wan yen. Yen jam wan yen. Apiɛth arëët. Ee yen apath. Wɔ bï jäl bɛ yök. Ee yen apiɛth nyan agut aŋɔ̈r, an bï jam wan yen. Ee yen. Löm ke ye kë thiin koor, mɛth acie rɔt cɔl miɔl dhurup. Ee yen. Ee yen apiɛth arëët, yïn ca leec. Ee yen. Agut aŋɔ̈r. Alun nɔm ë. Loi röt. Kuduat. Cï ruɔ̈n. Lun nɔm ë. Yïn cɔl. Kuduat. Acïn rac. Cï ruɔ̈n bɛ̈ny. Acïn rac. Ayï bono. An cï tëëk tënë alar baai kï na yök yï liu. Wɔ nyic kï kë tëdan ye wɔ rëër. Ya je bɛ̈n tëde wet. Cï kɔc ruɔ̈n. Jam bɛ kööl ëtën. Kɔc aa run kë. Kɔc aa run kë. Adeŋ ka thii ca riim mɔm baai guɔ bɛ̈n tëde wet. Ye ŋö loi rɔt? Ade nyan thiindiɛn, ye lueel atɛ̈ we thukulic, ku ka ya lɔ bɛ̈ɛ̈i bei thukulic, ka ya lueel abï thiaak ë ɣɔ̈k. Ye yär. Ë yär. Agut aŋɔ̈r. Ë yiidu. Bï thiaak ë weŋ acie. Ke nyan ɣɔn cï ɣɔ̈k jɔt yï keny dït yï nɔm lɛ. Yen. Ai. Ya mɛɛr yï maŋa dïtdiɛn. Thukul ayen la luk. Ayen luk. Ale thukulic, ka cï cam. Yen cɔl tök abï thiaak, wën ë wän määth abï bɛ̈n atɔ̈ Australia tënë abï nhiaak köl. Good, lun nɔm ë. Loi de kër wän määth. Cï ruɔ̈n. Je jam ë. Uncle. Ku dual mɛnhdï. Loi de. Cï ruɔ̈n. Acïn rac. Ku dual. Run wë. An wɔ piɛl arëët. Wek tɔ̈. Wɔ nyin kon tëde wë rëët tënë. An ban kɔp abɛ piŋ wël kuɔn. Agut amɛɛr ë ŋa cï bɛ̈n ënë. Wël kuɔn acie rɛɛc dɔ̈c. Agut aŋɔ̈r. Lun nɔm ë. Wën thiin wän määth. Abɔ̈ ciëën tënë, bï la America, Australia. Aca tïŋ de ye ŋa cï tom amonyde. Ë nyandiɛn aka ba gäm raan, deŋ ka thii ba käkiɛn wään cool, ayïn ca gäm de lun nɔm ë. Cieŋda wän yïn agut aŋɔ̈r. Adɛ̈ ke wën wään määth, aca bï cɔl cath bï la tïŋ të pei, kë nɔŋ ke ka thii ke cï man tɔ̈ yï yär. Ye cie kë bï dɔc bɛ̈n, aka ba tom deru. A nïn ke rɔu bac kuɔ bï bɛ̈n. Ke ka ba tiiti. Ye ŋa bï tëdan wään ë wo pol ë wer, ye ŋa bï jɔ coon de mäthdiɛ. Yen ke tëde. Aŋɔ̈rkun dït ɣɔn kë. Wan gäm en yïn, yïn cï lɔ thukul. Cie ya tïŋ cï biu. Wallahi. Acï mat ke wënde aka ye ya riim mom de aka ye kɔc kɔ̈k ke ya dï jar wei ku ka cä gam de agut amɛ. Uncle, anɔŋ kë thiin yïn ba cuar tënë. Bï piɛ̈i, ku run ëbɛ̈n acie run cï run wäär. So, wulëndiɛ̈ yen ɛn, cɔl nyan ca gɛ̈r. Monyden, ba ŋot ba cam. Moc ë kë lɛ ɛn bä ba la wut, acie thök. So, mony bɛ̈n man mony galam, yen ke mony bï muɔk agut cï kööl tök, agut cï la rɛɛŋ. Yen päl lëk gɛ̈k yï luel yï raan thiëk man, ɣɔ̈k abï guɔ bɛ̈n, cie ke yï bɛ̈ɛ̈r ke jɔ̈ɔ̈r. Abï guɔ bɛ̈n guɔk lɔ. Ku yen ya, na cï nyandu piëëc, ke tïŋ paande, abï wal ku mɛnhde abï tïŋ kɔ̈ɔ̈th, ku monyde liu, ku kony mɛnhde, mɛnhde acï be tuaany. Kän tïŋ kän kony, lakin acï lɔ guɔ dɔm ë manë, bï wal ku mɛnhde de ke tïŋ kɔ̈ɔ̈th de. Cɔl nyan jɔl lɔ thukul, kän ke duɔ̈n abï wël uncle. Yïn ke wɛ̈ɛ̈t däŋ la lueel. Mɛnhdiɛ̈ aca rɛɛc, aca rɛɛc, thukul acïn kë ye kony ye thukulduɔ̈n, ye mɛ̈th aliɛm, ye mɛ̈th nyan, ku mɛ̈th muɔi, ka ye ke lɔ mar ë thukul yic, ku jɔŋ ë röl liääp. Ee kënë ka kɛn gam an cï jai ë thukul, ee wëŋ en ke kɔc muk. Nyandiɛ̈n ë ka bï thiaak. Acï lun ameer acï bɛ̈n, ka ye lueel ë deŋ raan bɔ̈ Australia tɛ̈n, ke lueel ë be thiaak. Jɔ mɔ̈n mɛnhdiɛ̈ an cï be gam wek, ke ye thukul kuɔn de wek ke röt aliɔp thïn, yï mɛ̈th muɔi ku mɛ̈th nyan ke an cï jai, ayen ke ye lueel ke an bï jal. Dïk loi, ala ŋuɛ̈n an bï jal, jam wun ca piŋ, lakin ë kë thiin yen cuat. Ke ye jal, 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 jɔ wo jam awa gut amee. Ade raandiɛ̈n ë ye an be nyandï thiaak. An cï thukuldun aca rɛɛc. Agut aŋɔ̈r. Ee kë lueel raan thiin. Lun nɔm ë. Ka ka ai mïth. Mony nyandu wek piööc ë gät. Na ye galam ka ba yööc ye. Raan bɔ̈. Ayen akarë. Ee kë lueel meth ai mïth. Na ye kërë galam ka ba yöök mony nyandu. Ku yen dït kun ɣɔn ke, ka bï dhuk kakë, ka dït ke. Maŋadït yen ka ya kɔɔr ba bɛ̈i bän bɛ̈n a wa wur yan ye waar arëët, alun nɔm ë. Yan ye waar wa piɛth arëët adiɛɛr gïk atɔ̈u manë, ku kek aye jɔ lueel adeŋ ka bï ke lueel wään gam an ë ɣɔ̈kiɛn ke ka ke yan ke waar, ayen ka thiaak an ë tïŋ ë na deŋ ke be ɣɔ̈k kɔ̈k bɛ̈i ke ka ya bï bɛ̈n bɛ yök ke ya lueel tök ya ŋoot ke ya rin. Waar yan waar acie waar ca piŋ, yan ye raan ye diɛɛr tääu arëët. Wɔ raan ë cɔl Jukuny de Yak, aye wo waar. Ku jɔ na raan ë cɔl Deŋ Aku, adï töŋ dïk aba tom piŋ ëmɛndɛn ë yan raan ë waar arëët. Yar piath wun ë ku nyan piath wun ë ka yok jɔi këdan ë wuɔtic, nyan yok dhiëëth adɔŋ mɔr cin ë wuɔtic. Jenena Maku, Majök abï cɔl ë rin guɔ paan Akɔc. Won arin guɔ Maŋa, won Anyanda ka ye nhiaar ë wɔ tiic, ma wundi wo ye dhiën thɔn cï jɔk bɛ rik cï rek. Agut Ame. Agut Aŋɔr. Apiŋ ke waŋ ke wura, Agut Ame cie ye ŋa kɔ̈u Maŋa dɛr cï man a waar aya Maŋa. Diɛr ɣɔn kaari. Kɛn diɛr kï piŋu. Diɛr ɣɔn ka. Diɛr ke Maŋa, ku nyan piɛth, yen ke weŋ bei. Nyandiɛn cɔl Yär ka bï kɛn jɔ piŋ nyan piɛth yen ke Jenena nɔ bei, wuti. An cï kör amɔk ke thukul. In my office. Okay. Cä luɔi ja nɔ ya? Luɔi ja gäm rɛt ja. Okay. Ja rin nɔm ya. Cïn mishkila, yen kërë bï kɔc. Yeah. Sa, bar. Ka jɛ luel de? Ai, ni kërë ma fi. Jɛ la buɔt de. Barnamij awar mama de. Yen la lɛm mustashfa. Cï lë bï akɔl. Lɛm mustashfa akɔl? Yeah. I think to schedule it ke kɔl. Okay, that's good. Wala bu jala. Sa, yeah, thanks. Anyway. Cï bɛ la thukul ŋɛ, an cï wiir cä nɔth adɔt. Ai, wän päl de acï piɛth, ku tɔ bïn cok kɔn lɔ ku ka acï la cam. Yïn thiin nɔ rɔc. Cï la le mama, mama, cï bɛ la, cï la. Lɔi, ca cɔl apiɛth. Yeŋö cï we jɔt rɔt arëët wäär? Cï thukul ke nɔ̈ɔ̈dë? Cïn thiin acie paan wäär, ë cam thän dït awäidë. Yïn nyan athiɛɛi cï miŋ dït wäär la jäl ë guɔ. Thukul cï piɛth arëët looi. Lakë mäl bɔ̈ ke ba cïn aba la yööt tɛ̈n, ba la jɔt, ke ba nhiaar thïn tɛ̈n. Wa cɔl bï comment lɔ gam da about them. Ai. Nowadays, röt dït ayen kɔc kën. Acie mishkila, lakini man cï wala pandu man, mama du cï kir bï la looi. No, ma cä lɛ̈k yïn, I don't care. Even abala tïŋ al të bï rɔt al lui behave. Ma me socialize kën kɔn. Oh, na cï lui socialize kɔc bï acie mishkila, but you know, an ya lë bï däŋ. Yï luel ya task lui war ku bï aŋot lui misbehave ma ca ye ka ca gam. Okay, na cï, ma bï wok understand, no problem. Yeah. Where? Have you seen that corner? Yeah. I turn right or left? Right, right. very beautiful house. Thanks. Father. Okay, thanks. Wëndït tɔ̈ ke kënë wai. Wow, thanks. Shukran. Wëndït, wëndït. Dït cï wun yen. Ah, diɛɛr yïn. Oh, yïn dala. Okay, ayen, an kɔn mama la diɛɛr. Ye lo ya. So, thanks. Cï la tɔ̈m lɔ, yïn kï rɛ̈ɛ̈r. Yeah. Hello. Okay, okay. That's right. I need them. I need them by around 3. I need those containers. Okay, thanks. I'll appreciate that. Good. Mama? Mama. Ŋa yï ca jël bɛ lui man piny tuan? Nɔŋ kënë, ë cɔl apiɛth. Ani cɔl a. Yen na kaman kɔ̈k yen ŋa bɔ̈ dɔm yen. So, kɔn bï la thiëc. Piɛth arëët mɛnhdi. Yen. An bän wä ba yɔ̈ɔ̈k. Yen tɔ̈ kɔc jal diɛɛr. Mama bɔ̈, cä la lɛ̈k yen, so, bɔ̈. Ni wɛ̈t piɛth arëët. Piɛth ku naŋ nyan thiin kuc wɛ̈t muk? Ala thukul yic. Okay. Tɛ̈ ke ala thukul yic. Okay. Yeah. Ni wɛ̈t piɛth arëët. So, Dual, dual. Mama, kënë yen ke cɔl Isaac, yen boyfriend diɛ̈ kënë. So, ya lueel wäär ɛn kën bur. This is the one. Ayen, akë rin cä ke ŋic cï ke lɛ̈k yïn. Yen cɔl Isaac. So, arɛ̈ɛ̈r wën yen tï, alui wën yen tï KCB. Yeah. Ŋic të lui wɔ thïn. So, an manager, ku yen lui in my board. Ayen apiɛth arëët mɛnhdi, wek cak leec, can cak röt bï nyuɔ̈th ɛn, na ca bɛ̈n ɛn mɛnhdi ëkööl, kɛn amit piɔ̈u arëët. Acie kɔc juëc ye kë cït kënë looi. Wek rem ë runë, wek cie röt nyuɔ̈th kɔc. So ɛn, amit piɔ̈u arëët can jɔ tïŋ wek ëkööl. Ku röt bï dhɔ̈l ku luel ke nyan ë muk tik, acie tik ke muk en. So acït nyan ë muk moc cï tïŋ cïn ë tïŋ. Ku yïn ca leec. Okay. Yïn kë jal kuc guɔ̈r dït. Aman can jal tïŋ guɔ̈r guɔ̈r wɛ̈t piɛth adë. Ku ca piŋ adë nɔm nyandu nan yïn raan tuany. So yen ka cïn gut apiɔ̈u kööl ba yïn bɛ̈n tïŋ. So tuanydu jë tɔ̈ dë? Tuany jë rɔt jɔ wai piny ku bɛ cɔl man. Cie naŋ kë thiin tɔ̈ ka bï jɔl thök tɔ̈. Okay, yen yï mama, yïn ke buk bɛ lɛr pan akën yïn kën ya bɛ̈n nyan ye. Ee yen wek cak leec ku yeŋa le raan pan akën. Ayen mama, yïn ye guɔ̈r dït. Ake time ka cï däŋ, time cï a thiin koor rët nɔŋ ɛn. So, ca piŋ nɔŋ nyandu that yïn tuany. Yïn ka cïn bɛ̈n kööl apiɔ̈u bas ba yïn bɛ̈n tïŋ. So, ca piŋ tuanydu, tuanydu a tïŋ dït arëët. So, naŋ diktorian bä gër wok University of California in USA. So, raan kënë cï ya specialize. So, a tïŋ tuanydu na lëbï la këdäŋ. Lëbï la thök. Yen mɛnhdi yïn ca leec, ku kë jɔl rɔt looi, mɛnhdi abï dee cï leer ɛn akïm wäär ɛn laar thïn. Ëman thiɔ̈kë acï rɔt bï looi ya. Lööŋ kuan ke Jiëëŋ aŋot tëdɛn, na cuku ya kɔc ca rëër roor ke lööŋ ke Jiëëŋ atɔ̈ tëdɛn. Na ca raan cï rɔt mär bï wën, ke yïn lääu ba laar pan akïm, ku man thiɔ̈kë acï rɔt bï looi ya. Nyan thiin abï dhiɛc ke ciɛth acä mär en acath. Okay, yen yïn mama, ca piŋ acie nyic rɛɛn ɛn kën thuëët, ya lɛ̈k wäär ɛn aloi ka juëc. So, all family anyiɛc lon ban ɛn ke manage thïn. So, man thiɔ̈k acie yen bï ɣöl akan piny. Ɛn ke la wëu kan piny, lakin ë diktor en ka nyiëëc kenë yen, ke tɔ̈ tök thukul yic. So, acie wëu ke. De yïn ca jäl akuai bï la tääu raan däŋ. No. Ë lon dië, ë responsibility dië. En kën jäl baai tënë. So, dun rec. Yen apiɛth mɛn, ye ca leec dun abï muɔ̈ɔ̈r, na ye bï kaŋ döŋ akɔ̈u miäk, ku la ke wëu ke mony cï acï ke cam, Ke kënë acï lui kënë ɛn. Ku na ba lueel ye yïn bï la looi, ka ca gam, wɔ bï lɔ. Ee, yen apiɛth arëët, so wɔ bï lɔ pan akïm, buk diktor la tïŋ wan thiëëk. Ee, yen apiɛth arëët. Sawa. Yes, you go sit down. Kid. Brother. Long time. Long time, man. How are you? Fine, thank you. Okay. Yeah, yeah. Brother. Dak la lori sin. Neng bank to Buddhist na? Tatin ya. Okay. It's okay, man. Anytime. Ca lɔ wën. Makuc. Loi dë, kë ruɔn ma. Cï ruɔn. Loi dë, ca bɛ̈n. We ca tiit arëët arëët bɔŋ kɔny abä lɔ bï. Wo ke cï bɛ lɔ rɔɔk ëtën. Apiɛth arëët. Apiɛth arëët. Fadhal, fadhal. Acïn rac. Fadhal. Cï we ruɔn. Acïn rac. Loi kak Australia dë. Apiɛth ajal tɔ ya. Warun ke. Warun ke. Ke Australia rɔ̈k wël dë kë cïn gɔ̈ɔ̈r ya, ya bï. Yen tɛ̈n de uncle. Luɔi ku thukul. Dhurup ya. Aka lɛn tɔ. Dɔn dïït ë lon ë kɔc nɔɔr ë. Cause ba kaŋ ke rou rɛ, yïn nïn acie bɛ̈n yïn nyin thaada. Yïn cï lë bɛ̈n yïn, na ca nïn ë thaat tök abac, it's okay. Yeah. So, ë cal nɔŋ kɔ̈k kërë la gɔl na ye luɔi kënë thukul. Yeah. Ke ka yï moc ye ke guum ke. Ka path arëët. Kɔc ruɔ̈n ë tï? Aruɔ̈n ke bï na. Apiɛth arëët. Wun këdäŋ wään, na ya piŋ wään ke cï bɛ̈n ëtënë ka cï bɛ̈n thiëëk, so tiŋde cï jal lɛɛr wään. Okay. Tiŋde atɔ̈ ke wok tï. Apiɛth arëët. Apiɛth arëët. Ee kë piɛth cïn yïn bɛ̈n. Ɛn bɛ̈n wään. Ai. Tuany duɔ̈n wään jël tɔ̈ tï man. Tuany ë rɔt geer. Okay. Aca them në wec cï lac looi. Ɣɛn ke ke yïn në, yïn ca yök. So wec ca ke lec arëët. Can acïn kë yïn raan dït wuɔ̈ɔ̈c, ku acïn kë yïn bï wuɔ̈ɔ̈c ë tɔ̈ yen kënë raan dït de, ku nɔŋ kë lëu. Ka lëu bï raan dït de, lëu bï kuɔny bei cï man cï wek looi. Yen aya lɛc. Weka kudura, weka kudura, koroba nuba, weka. Weka kudura, weka kudura, weka kudura, ya aji wuli, aji tiro. Weka kudura, weka kudura, weka kudura. Mama, nɛŋ raan kɔɔr bï wïc weka kudura, koroba nuba. Mama, mama, yär ë bɛ̈n jam kënë nhiam mama. Ee lueel kër baba, kër baba, ye jam an piɔ̈ɔ̈r ë. Kɔc ayï baba ja col ke le col cï ruär, ye la col wäär yic ke ya thukul ëdë. So yïn mama, kënë akɔɔr bɛ̈n wɔ ja jam thïn baba kan anyic. Baba acie raan këriëëc ëbɛ̈n bï gam ŋö, ke bɛ̈n ke cï lɔ lööm ë kaken ke bï kɔc bï ja riir baai. Ee kë cï riɛl ëtör ke yak tïŋ tënë wën mïth cië. Ënë kë wään ɛn ë la dɔ̈ɔ̈r bei ɣön ë thou yïn Paul, ku luɛl bär jɔl thou bɛ puɔl ë thou kɛn yen kë yï mɔ̈ɔ̈r nɔm thïn. Ku nyan cɔl Yäär aye lueel ka thiak, ka thiak, ka thiak, ka thiak. Yï jäl thiak adï man, ku ayeku lueel na cï lɔ thukul yic, ke ka nɔŋ kë bï kuɔny wɔɔk. Acï jai yen Majöŋdït, an kuc kë kɔɔr Majöŋdït baai tën. Ee, lueel cï bï ya lɔ thukul yic. Ee, yïn Yäär, yïn ka bï wɛ̈tdu jäl a bɛ̈ɛ̈r, na abï nɛŋ thaar bï kɔc ke nïïm aa määt, ku ba jam wën babadu, ku ba wɛ̈tdu lueel. Ee yen mama, wën Paul, na mɛ̈rku man wɔ diäk yen ë raan tök, ka lëu ku lëu. Na mɛ̈rku ku ba bï kërë thukul yen lueel cök raan yen, ka lëu ku bu tiaam këden ye lueel yic. Yen, baba la ŋam piny, baba la ŋam piny kën këden ɣɔ̈k. Ee col ke lueel, ɣɔ̈k, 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 ɣɔ̈k cï cak thia, ye lueel cï ke thia yïn ma. An lëu ba thou lɔ liëm, liëm diɛ̈ndɛ, cie kë riäär në na de kë jël baba, ya col ke jam lueel, cïn thukul ë riäär thïn. Can bï ɣɔ̈k bï ke bɛ̈ɛ̈i aguɔ thiik. So thïn diɛ̈ lëu bï ya kë thiik nɛ̈u. Ŋa yen ka piɛth, na nɛŋ të bï raan thiëëk ke ya nyanku yen ka yïn thiëëk aya. Ke Yäär ayeku lueel ka tɛ̈ɛ̈u thukul yic, yen ke bï wɔ Majöŋdït aa riɛr baai tënë. Wek akudhura, wek akudhura, wek akudhura, wek akudhura, wan math. Hey, ni nini? Nauza mrere. Na okra. Na okra unauzaje? Nauza mbao ya 10 bob. Okra ndio lugha gani? Kudra ni nini? Kudura ni mrere. Na ndio hii. Sasa nauza mbao. Na kuna ya 30. Kuna ya 30? Oh, ya, ya, ya. Kuna ya 30. Sasa kiasi hivi ni inakuja ngapi? Hii sasa unajua sasa siwezi kuuzia ya 10 juu nitakuwa nimeharibu biashara. Okay, fanya hivi. Kesho by lunch time hivi ukipita hapa alafu uniwachie ya blue. Sawa, nitafanya hivyo. Poa. Wek akudhura ya aji thiro, wek akudhura, wek akudhura, nyan kai ti kɔɔr bïn ɣööc, an kɔɔr bï ɣööc, wek akudhura, ya aji thiro, wek akudhura, wek akudhura. Koroba Nuba ya aji thiro. Mama ku nyan kai raan kɔɔr bï ɣööc, wek akudhura, ya aji thiro. Wek akudhura, wek akudhura, wek akudhura. Ee yen Majöŋdït ë ŋa ya lueel, luɛɛl ka bï jɔ piŋ apiɛth ke Majöŋdït lueel baai tën. Yeŋö ye Majöŋdït lueel cï bï ya tɔ̈u, arëk aca bɛ cɔl awun Paul, ku an cï piɔ̈u riääk. Yeŋö cï Majöŋdït jɔ dɔm man, ye Majöŋdït lueel bï thukul puɔl paan, acie yic kën. Paul kërë lɔ tïŋ kudhura ka bï da bï dɛ kë thiin lɔ ku ɣɔɔc kërë thïn. Ku ba dac bɛ atiɛɛr raan kudhura. Wek akudhura, wek akudhura, wek akudhura, Koroba Nuba, wek akudhura, ya thiro, wek akudhura. Lady, Ciruan. Ciruan? Wek a ɣaac thïn ku jɔ kudhura ku Koroba Nuba, mama du cï rɔt baai. Mama tɔ. Piɛth bï man ka kun. Piɛth ake piɛth ke ɣɔɔc, ake piɛth ke te dom yïmɛn thiɔ̈k. Yen mama ba cɔl. Cɔl, cɔl. Ba jam ni. Wek akudhura man Yär. Loi di. Acïn kërac, Ciruan. Baba, cï war wan. Acïn kërac. Oh, ca bɛ bɛ̈n ë köölë. Cï bɛ̈n ë. Eeŋö diɛ muk? Wek aku jɔ kudhura ku Koroba Nuba tɔ. Oh, kedhie. Akëŋö ba jal lom man ca bï ca miɛc kudhura thiëc abac. Aya luel kudhura, ye kudhura yen ba lom ka ye korob lubia wala ye bamia man. Oh, kudhura acï këdäŋ anɛŋ tiŋ cï wëu cuar piny tëtï. Pani man akuɔl tëtï, cien tëtï. Wa cï ke cuar piny ka kudhura ca bɛ gäm yïn. Ku ja wek ka ca kur ba bɛ dhɛn can nyan thiin kar ba lɔ tääu thukul yic, ŋa ke kuɛn. Cï man cïn ë tïŋ, ku ja kany yen wan akën gam ɛn. Luel lɔ ɣaac paan tï kë yen wɔ wek kaide. Wek ka ya dhie cak gam wek man Yär, man Yär, lakin kë bï rɔt jɔ looi. Nyan thiin kaai kën tï aŋe lɛr thukul yic, ku thukul yen akɔɔr wëu thïn, ku thukul kak wan tïŋ ë piɛc lep thok. Ka cï rɔt bɛ dhɛn, kany dhiën wan cï ba cuɔl ɛn. Acïn kë looi thiëc abac cia wa, aca ka korob lup abac buku lɔ ɣöör ka cïn kë looi de. Ca tïŋ man Yär kë rɔt looi, wërë ka ya la ɣɔɔc kïth 25, ku yïn tɔ̈ wën kïth 25 India. Da gam ke ɛn man ka yan la wërëŋ de la dhiɛl. Aliu, aliu, kaka buku lɔ lueel wa wun Paul, acie yic, acïn këdu thïn kën. Ku da wukï bak jɔ yöödï, kë tɔ̈ thïn man a wukï. Ja bɛ̈n yök kërɛ kööl tïŋ domda kë tɔ̈ thïn. Acï rɔt bɛ lëu am jäl, ka wan, dhën acï rɔt bɛ looi. Oh, ke yen apiɛth. Acïn të bï lɛ̈k yen ë Majöŋdït ŋa ba jɔ lɔ thiäl yen, can Majöŋdït aye lɛ̈k yen nyin dhiɔk ku lueel ayen ye lui apiɛth ku bï meth cɔl lɔ thukul ë can buku cï bɛ dhën. Acï gam. Ëmɛn lɔ wën kek bäk lɔ gäm paanduɔ̈n le yïn ke gam thïn, wɔ bɛ lɔ tɛt tënda. Yen thukul ë kërë lec arëët, dï jɔ lɛ̈k yen Majöŋdït bï mïth cɔl lɔ thukul. Abï lɛ Majöŋdït ë raan cä nuan arëët. Cath caar, cath caar, caar. Ë këril tör, ë këril tör. Yen Majöŋdït ë, abï lɛ ko ca kudhura kënë cam ë man thëë cɛn abï ŋic man arëk arac kën. Abï looi Majöŋdït. Ba jɔ lɛ jam ni nɛn lɔ. Am jam wɔ ye ku lɔ. Ayen. Adek yïn ca be gɔ̈ɔ̈r, cak a yï wek, aca luɔk abɛ̈ny nyin ke dhïc abac bï ke liu ɣöör mat ke kën. Ayen, aca ka thoŋ adhiäär ɛn bï liet tëër ɛn. Ee, yɛn yïn ja guɔ jäl, cï kɔc ja guɔ piŋ ye ŋö? Acï, ca tïŋ man Yär kë ca guiëër yïn ë ɛn raan ë nɔm dhurup cï man tɔ̈ wet kën. Acïn ja bɛ looi yen. Raan ë piɔ̈u bɛ lum ɛn, acän kööl töŋ, acän këde kë looi. Na ca we yiën wek ka tɔ̈ nhial abac ku go kudhura päl paanduɔ̈n awën. Ba bɛ tïŋ kööl ë, kööl ë, ye lɔ ba tïŋ wudï ku ba kööl buku liɛt tënou. Ye lɔ buku lɔ nɔŋ ë kööl. Ye ŋö jam në rac ënë ke kudhura dɛn? Paul. Mama. Tɔ ur. An tɔ. Oh. Majöŋdït acï baai.